Wayah. Terus, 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 terus. Wah, wah, wah. Wah, hebat, hebat. Iya. Iya. Mati. Suksma ring sekaa gong Lydia. Saking Pemuda, sekaa gong napi tadi? Sekaa gong apa tadi? Oh, Dharma Santi. Nggih, sekaa truna Dharma Sedana, sekaa gong Dharma Santi Astungkara hari niki ulang tahun yang ke-57. Luar biasa. Terus, Simon. Ini mara ya. Iraga pelih mojok luung deh. Adi caya ngirim share lokasi jeg di gereja, nah. Kena ulang tahun gereja, ulang tahun pemuda, nah. Dija nih, di banjar, dija banjar, coba di samping nih. Astungkara neka niki, akhirnya titiang polih ngaturang ayah, nasi pesu, terus sumbahang sareng sami mangkin. Nah, ampun jam nih. Banten lewat, nah, nasi kotaknya bisa dipindah, nggih, kita mau buka-buka, nggih, nggih, ada, ada. Akuané pesuang dumun, nginjek birné teka. Aduh, luar biasa. Asal pun neka niki titiang inget dumun ngayah ring Pura Dalem, mangkin niki ulang tahun sekaa truna. Mula niki ring Babakan mula hebat pun. Setiap saat nyidang ngaé acara, uling ulang tahun, Covid nyidang ulang Betara. Covid jumahné Betara, Covid jarak. Jaga jarak. Maksudnya Pratima ilang tuh jaga jarak tuh. Biasanya Pratima di gedong maling. Tapi niki astungkara sekaa truna duéné, generasi muda duéné, lomba layang-layang berjalan, kreativitas sekaa truna tetap eksis. Inilah yang harus kita jaga, persatuan dan kesatuan iraga sareng sami ring Bapak. Nah, kéweh dadi generasi zaman mangkin yang disebut dengan generasi Z, Gen Z. Generasi Z iki ruwet. Oh, ya rungu bisa sing rungu, ya tolih tapi sing tawang gitu. Karena nyak generasi Z dan ini generasi anak-anak ini. Uling mara mapayas kok ngomong sini. Bengong ini. Pak, Pak, dadi apa, Pak? Dadi bondres. Oh, sengak kok. Oh, payas. Adi kéto bungut ngap. Nang mula kéné to. Dija manas ngap terus kat kloset. Gitu zamannya jani. Tapi tidak apa-apalah. Mari kita bangun tetap semangat kebersamaan kita sareng sami ring Babakan. Dumadak-dumadik antara generasi muda dengan generasi tua tetap terjalin sebuah hubungan yang harmonis sehingga Babakan yang kita cintai bisa berkembang dan menjadi tetap eksis di mana pun kita berada. Ini yang alih. Ini tiang sing nyak raga pada di Aqua. Mana apa jak ning Aqua. Amat duung nasib Aquané, yén jumah Aquané apa galon apa? Ini jeg luar biasa, pemudané jegég-jegég, mapayas jegég-jegég. Kuduna bagus-bagus, laku liu sing laku. Karena ada-ada yang bertunangan karena mulai tahun 2024, yén sing lah tunangan kanti umur 30 akan dikremasi langsung. Entah apa. Né tiang lah nyama né sebenarnya ajak né DJ lakon né di Tompel uling tunian mau paling kalau né paling WC paling karena sing bisa maca Bali. Nak peciringan tuh WC tuh mau mencak. Bingung ya, Bel. Ada, Bang? Oh, sekarang si ada bayu megamen nih sebenarnya sisi serius nih. Sekarang ngotot, kan ngotot, kan semangat. Oke, mama santai. Sebenarnya. Masalah bungut sih, cara bungut rangda masalah. Sing ditu masalahné. Apa? Mén dong ngasih ngajak nyeng, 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 nyeng. Sambel sing majemak, payu macelep. Luar biasa, pang kan apa yang ngajaknya. Langsung nyemak tisu. Béh. Béh. Misi nanyén, béh. Tuh adané minuman di Jawa Timur. Apa? Cianjur. Cianjur ini. Anjur-anjur ini, kan. Oh, ini tuh, ini man, bener sih, menciplak. Nah, malu kotak cenik, kan. Durus, durus ngajak dumun semeton titiang, para ulama dini makasami, durus, durus panglingsir, mangku, anggota-anggota, rerauh. Nggih. Wih, lengkap. Kelian adat dinas se-Désa Canggu. Mebér. Ané jero bendésa. Bener, lén, lén. Tisu, tisu, kerana. Pokok. Yang bener nak pas ke kumis. Oh, gitu. Nah, ada walé. Si gedé bir, bé sombong. Dia biasa minum bir, atau minum Tirta bisa mabuk. Iya, itu kan bir minum kelas bawah tuh. Bungut sih kelas bawah. Iya, kan biasa kelas atas. Apa model? Bungkak. Ih, janji mangku, Ci, Om. Kok mangku benci, ya, kau tuh bungut, Ci. Mun saja minuman kelas bungkak, saya pemangku. Benci Tirta apa, Om? Tapi makanya luar biasa. Cara nyanyi ini Sekegong. Sekegong Windu Kumara luar biasa. Oh, Windu Kumara. Apa namanya? Dharma. Apa? Dharma. Dharma santai. Béh, lén bebrak, walék, béh. Sekegong Dharma. Dharma Sandi, nunas tepuk tangan sami-sami. Luar biasa. Kecuali ning ngadeg ngajak, silakan, silakan. Ampun, tepuk tangan. Nih di depan misi STDS. STDS apa? Seka Truna Dharma Sentana. Nih masih STDS. Apa? Seka Tik-tik Dharma Santi. Antara ugal ajak kendang ajak kempung belén. Ya suud, ya ondék. Nah, tapi luar biasa. Luar biasa. Wih, megah tuh Balé Banjar ini, yo. Hebat. Di daerah Badung aja ada enduk-enduk. Cerjuma aja di Gianyar, Balé Banjar tersangka. Apa? Tuduhan. Daripada Banjar, Kin, Nusantara. Apa? Dari Kaban sampai Merauke. Dini nak bahasa halus sih. Bahasa halus, ya, Kin? MC Aigi sementé mangkin atur titiang Ida Dané sareng sami, duaning sampun suwé pisan nyarengin pamargi acara, sané mangkin jaga masandekan, bahasa halus, kayang toilet bahasa halus. Ayo, gitu. Peciringan cang bingung apa sebenarnya. Ternyata tongos ngencet. Ci, malah kéto, cang ané macelep ke WC bisa memantra langsung. Iya, bisa. Kan di WC, baru kono ngecek ané. Ci, baru cang pesu. Aduh, bisa mantra. Baru tinggal aja ternyata toilet sulinggih. Oh, yén toilet sulinggih maning ngencet. Hah? Tuh di kloset deh. Di jam. Betén kangguang. Tadi gitu? Men di kloset kan kok sulinggih men duwe. Hah? Iraga ngarep mangku betén kan. Maka luar biasa. Ulang tahun yang Ulang tahun yang ke 57. 57. 5 tambah 7 sama dengan? 12. 12. Walaupun kita berbeda secara prinsip dan secara umur, jangan pernah membeda-bedakan angka, tetapi tetap menjunjung persatuan. Makanya, calon ini di Jogja ngalih pemuda jumlahnya 200-an. Ané aktif lelima. Wéh, lelima. Enduk cicing dini nah luar biasa. Jak satak. Ané aktif 20. Jumah jangan ajak 250 pemudané. Ané aktif telu. Ketua, sekretaris, bendahara. Sisané bangké. Tapi kan pemuda kan penting. Tapi pemuda. Kenapa kita harus belajar dari organisasi kepemudaan? Kenapa? Karena di sinilah kita diajarkan bagaimana yang namanya kita hidup bersosial, bagaimana kita mencari ané madan persahabatan, bagaimana kita menjalin ané madan persatuan di banjar. Karena pemuda apa? Pemuda adalah sanak putun banjar. Dia tidak terikat, tapi dia terikat. Dia tidak terikat, tapi dia ada. Ada. Contohné, Engkén. Ci ajak cang dadi anggota Sekaa Truna. Oh. Sing terikat. Sing rikat. Kena ci ngayah, ci sing kena denda apa. Sing kena denda. Sing kena ci sing tuun ngayah, mungkin sing ci sing ada ngomong ci ke pura, karena pura itu sing ngeras seketruna, tapi suatu saat ci ajak cang yén males ada seketruna, suatu saat ke banjar iraga, ditu yén tidak akan bisa menyatu dengan masyarakat, karena dari seketruna iraga males. Makanya penting iraga itu. Oh, makanya. Makanya di seketruna itu raga harus bisa berkreativitas. Cang uling seketruna dadi pengurus. Masa? Iya. Sing dadi pengurus apa? Dadi juru arah. Juru arah repot kan? Ini dadi banjar dadi juru arah. Eh, juru arah ada milo-milo orang aneh. Sing. Ngudiang. Jumah sing ngudiang. Tadi gitu? Juru arah tuh. Maksudnya? Jumah kéné mau arah. Terus sing juru arah ada pegawai bank dong. Bank. Bangsat. Tapi sekan-sekan ya generasi-generasi jani hebat-hebat tuh. Iya. Wanen, wanen. Jangan né alit-alit né moné né dini di Banjar Babakan luar biasa. Penyanggra luar biasa. Pemuda luar biasa. Babakan. Krama Banjar luar biasa. Babakan. Bak-bakan. Uli adan gumi. Apa artinya? Bak-bakan. Bak-bakan. Bukan babaan-babaan polé, bak-bakan adalah bagi gumi ini adalah gumi pembatas. Ada gitu? Pembatas ini makanya gumi uli dini lah membagi sistem pengairan-pengairan di masa lalu. Oke. Makanya Temuku Gedé itu madan bak-bakan. Bak-bakan. Asal pengelah bak-bakan atau banjar madan bak-bakan, misi bo pura ulu atau pura wates. Oke, itu. Pasti itu. Karena di jeje bak-bakan tuh, misi bo batas-batas, né konsep né nganginang, né konsep né ngaohang. Makanya kadang-kadang di daerah bak-bakan tuh, bak pura tengah-tengah. Ada lah ada pura sing tengah. Ada. Di Jawa. Ih, pura jumah cangé tengah sing. Tadi gitu. Menengai pura dalem, jadi man bantuan. Misi lampu merkuri, misi gerbang, begitu mau gembok. Sing tengah tadi nih. Iya. Men biasa liaké refreshing itu. Tujuan tenda ngai api unggun liaké itu. Sing gitu, tengah itu bukan karena properti, coy. Menapa? Tengah itu karena dari rasa dan juga madan memperlakukan. Oh, gitu. Iya, tengah itu karena tempat, karena waktu. Siapa, di mana, kapan. Oh, karena waktu. Tahu. Kapan tu waktu ni? Apa duasané nang alih dan duasa, berarti bau menuju ni madan tengah sakral. Oh, saklar gitu. Sakral. Saklar. Di mana tempatnya ditentukan? Sing nang awak né pura. Men daripada jumah cangé ada pura bisi arung jeram tu. Tadi gitu ni. Men ngai beji begitu cangé né kena pura, pidan kan beji tu batu kan. Hah? Batu misi bulakang. Mana gitu? Asal bau belabar, iya itu tilah ning. Hah? Dan memang bantuan, ngai beji, ngai pelinggih. Mana gitu? Bukannya hujan angin. Hah? Wah, banjir kayak pura né anyut. Mana gitu? Ida Betara arung jeram gitu. Makanya itu nak setiap daerah tu meliana. Beda. Di Tabanan meliana. Di Badung meliana. Gianyar meliana. Karangasem meliana. Nganu dan désa kala patra. Oh, nih. Makanya cara dini, cara uling duni, betelpon ke panitia. Oke. Pak, tolong Pak, enggalan deh Pak, acara dia nem mempempet ini Pak. Aduh Pak, dia ada macet di jalan, jangan ada macet. Iya. Daerah Canggu ini kan yang Ratu macet nih. Tapi jangan ada macet di sini. Iya. Jangan lewat Sempidi. Wih, di Sempidi. Sempidi kena coba enggak, pasti kena macet. Aku jangan Sempidi. Di Sempidi ada kecelakaan. Oh, di Sempidi. Di Sempidi liwat sini dah, kan? Meh. Nah, kalau jadi Pak, tunas ulung, Pak, tiang liwat, Pak, tiang ngigel di Banjar Babah, Pak. Sing idak, Gus, niki wénten kecelakaan. Tulung, Pak, sing idak. Niki sing kadang ngakuin dan keluargane sing kadang teka. Akhir ini, Cang. Iya. Yén né antos, Cang. Met sing liwat. Mungkin. Wong jam bisa ninggal mai. Mungkin. Lah, Cang, ide. Mungkin. Pak, minggir. Dia keluargane, gitu. Oh, ci, aku keluarga. Ah, langsung buka jalan. Mencelep. Mencelep. Menyun terima kasih. Apa terima kasih, ci, konyang bincang kedék. Di kedék. Ada tabrakan cicing. Ané tabrakan. Cicing. Ci ngaku. Keluarga. Berarti ci keluarga cicing. Ngerti, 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 cai. Ngerti. Berarti ci cicing masih. Mana di ini ngerti masih tuh. Ada nak ci kan masalah, masalah. Bener, baru tinggal cekedék kan. Ternyata belas aja kan. Tapi sekan tuh. Ingat. Ada. Ini lebar kucing ini. Om Swastiastu. Apa nih sebenarnya apa sih? Siwa sing bisa maca. Oh, nih, nih, baca nih. Awas kan. Pengurus lama. Nama ketua I Madé Widiarso Dwitya. Dwi artinya dua, tya artinya ya. Jadi ya dua. Walau bisa. Wakil. Wakil I Putu Juli Artano. Juli artinya bulan, Arto artinya pis, no artinya tidak. Berarti di Juli tidak punya pis. Alias nama panggilan Lelong. Wakil dua, I Putu Adi Cahyadi. Cah artinya encak, ya artinya menunjuk, di artinya ditu. Berarti ya encak ditu. Sing gitu, Cahyadi. Cahyadi. Cah itu adalah sinar. Sinar. Cahya. Cahya. Di. Di. Dija, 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 meliner kena. Padahal dia selem. Kena aja. Nama panggilan Peno. Oh. Jelek-jelek dia ada panggilan yo. Né pun nelpon cang. Masa? Oh, kéné busan bin jam 6, jam 6.30 dia nelponné. Engkén? Ngap, dija né, Ngap? Yang bo di kéné né, di Munggu né, gitu. Ingalin, Dék, yén suba neked di lampu merahnya, ingetang yén kéné nya nak tenget saja di lampu merah dauh né, gitu. Hah? Di jalan sret, gitu. Di tengah tuh. Hati-hati itu nak ramé saja nak kecelakaan uga né, ingetang ngebel, gitu. Boleh gitu? Neked cang di jalan sret, gitu, waduh, ibu, mak telepon, "Di, Di, cang bo dini, Di." Panggil telepon sih, Rek. Orang ngebel, ya. Maksudnya, titit ke ngebel. Gitu, cang, ya, bel. Kemudian, wakil tiga, Agus Arai Juniawan. Juni artinya bulan, awan artinya angku. Ah, dok kéto, ah. Juniawan, Jun artinya wadah yéh. Awan artinya langit. Berarti wadah yéh di langit deh, hujan. Nama panggilan Tulon. Tulén? Apa Tulon? Tulon. Coba ada Agus Ari Juniawan. Tulon. Ada aja, ada nanti antit Nino. Sekretaris Ni Luh Putu Indra Suwardani. Suwar artinya cahaya, Dani artinya Permadani. Ya. Hah? Permadani. Apa? Benar lo apa aja gitu. Permadani. Berarti cahaya permadani. Yang bersinar begitu lembut dan harum semerbak wangi. Nah, Bendahara Ni Madé Ari Puspita Yanti. Ari artinya ari-ari. Pus, pus artinya kucing, pita artinya pengikat. Berarti dia adalah ari-ari pengikat kucing. Awah, dok kéto ada anak. Ah. Né nak pengurus lama, bana apresiasi pengurus baru. Nah. Pengurus baru, I Putu Adi Riki Yanti, hah? Lu apa nih? Eh, kenapa namamu Riki? Yanti itu artinya jegég. Riki yang cantik. Nih, aduh, kenapa? Aku denger nih. Riki Yanti. Kayangné bin jumu ganti adan. Iya. Riki Yanto dah. Riki Yanto, oh. Riki Yanti, wakil I Gedé Kartika Yasa atau wadah bakso. Apa? Mangkok. Aduh, aduh. Ada jelema. Mangkok. Angkat ngelah adi bin sih. Iya. Nénék, ngelah adi né I Gedé, nénék I Gedénya tuh. Gedé Kartika Yasa. I Madé Kartika Yanti adané alias Jembung. Begitu ngelah ini paling jenik sinduk adané. Mangkok, jembung, sinduk. Wakil dua I Kadék Bintang Permadi. Wih, bintang. Bintang. Bener. Bener sponsor. Bener bintang. Iya, sponsornya. Lah adik madan I Madé Drap. Oh, karena dari Singaraja ada juga. Nomor telu, Kadék Nana Cahya Prayoga alias Nyao. Oh, Purnama artinya bulan, cahaya. Sari artinya pis. Oh, aja lah panak tu. Iya. Purnama tu. Iya. Sangar Purnama lah panak tu. Iya tu. Bapaknya kerja tu dah. Ini tahu aja nih. Oh, dia putih kulit itu. Sekarang putih. Putih. Orang selem. Putih. Putih apa? Wun muka katik. Ada. Kemudian sekretaris dua Ni Putu Erika Indra Dewi. Yu ujan ada Indra di dia. Mana Betara Indra Dewa ujan di dia. Mendemku kan iya di sini. Benar, ngoyong ini 10 menit betelah belum. Ada kipas tapi Betara kipas. Kan sing ngerti ujan pelangkiran kipasnya. Mungkin dia Betara juga ungkep. Kemudian bendahara Ni Komang Ariani. Ariano, yén minan luh, yén muani. Kemudian Ni Putu Risma Ariani. Kedua Ariani dong. Kedua Ariani. Saudara kembar. Hah? Boleh nulis. Ini nulis nih. Arini. Ariani, Arini. Ah, siapa namanya? Arini. Ariani. Oh, ini Ariani. Ya. Yang Arini siapa? Oh, ya. Nama kamu siapa? Oh, pinter. Ayo, ayo, ayo. Bira, janganan. Gitu, oh, ternyata acara pergantian pengurus tuh, Mas. Pergantian pengurus. Oh. Cing lemah-lemah, cing, cing, udah besu. Saya kan besu. Tepuk tangan, tepuk. Banyak juga pengurusnya. Gimana, gimana anunya, acaranya gitu. Begini. Ternyata nama-nama pengurus begitu. Ngigal lah. Nah, kan ngigal, betul. Di banyak baban ini seniman, iyo. Betul. Padahal tinggal dingin di ajang dan melinggih-melinggih. Sajan, Bapak. Ane. Baru pengede-pengede. Ane jero bendesa adat. Oh. Pak Perbekel Desa Canggu, kalian adat se-Desa Canggu, kalian dinas se-Desa Canggu. Carane. Jero bendesa adat, ane cen iki. Ane paling nomor dua semua. Ane jero. Ane, Kak. Oh. Oke. Ya, nih, nih. Selesai kapan? Bapak Perbekel, sada wangiang titiang. Nggih. Oh, niki. Logo ini kena banget. Oh. 30. 30. 30. Bapak Perbekel, oh, bi, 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 bi. Apa 30? 30, Bang Gaji. Dijo man logo. Apa tuh? Wah, enak. 30 Mang Gaji, besi ke masuk. Dane kalian adat se-Desa Canggu. Polisi titiang kalian adat. Ada yang gak kuat-kuat oleh kalian adat. Adat, adat pipit kan? Kalian adat, adat bapak kan? Banyak-banyak ini. Apa tuh? Adat pipit kan? Ada adat bapakan, ada satu, apa ya, biar, ha? Wah, sing awan dia mapi-mapi ngorek. Dane kalian dinas se-Desa Canggu. Oh, ada. Oh, dia dinas. Dinas, dinas pipit kan? Dinas bapakan. Tuh, kan orang Canggu. Ya? Kemudian, niki, ketua SDB. Se. Se-Desa Canggu. Pipit kan? Bapakan. Ketua Yowana Adat Canggu. Sik, ya. Apa sih? Sik. Bo. Bo, bo. DPRD. Oh, DPR. DPR se-Desa Canggu. Wih. Wah. DPR. Wah, lah DPR. DPR se-Desa Canggu gitu. Babinsa, Bhabinkamtibmas. Oh, ada pada malam ini. Untuk menertibkan dan melancarkan acara ulang tahun Sekaa Truna Dharma Santi. Apa Dharma Santi? Dharma Sentana. Dharma Sentana. Yang ke? Yang ke-57 diselenggarakan pada malam hari ini di Banjar Babakan Canggu di samping Pura Pates. Ini bukan nanti orang Badung. Enggak. Biar punya bahasa yang tepuk tangan masih cang luwung lho, di sana tepuk tangan. Itu bagian daripada solidaritas. Apa? Solidaritas. Apa aja? Kok solidaritas? Solidaritas. Bisa sih orang solidaritas ya. Kok bisa ya? Tuh, harus semangat kekompakan. Tiga, lain. Nah, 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 nah. Nah, kayangné pokokné ben mai. Enggak. Ini mulai. Kayangné ketua Sekaa Truna nak karang nganten ya sekretaris itu. Ini, Ci. Béh, mula banyak. Nah, mula kéto, Bos. Di Sekaa Truna, no. Inggih. Mencari persahabatan, mencari teman, mengapa ada. Tapi yén Sekaa Truna nu matunangan tuh baru cinta monyet. Inggih. Baru kecak-kecok ya. Maksudnya, ya? Kecak-kecok, kecak-kecok. Hah? Ya coba setahun di Sekaa Truna, baru mulai cinta dangap-dangap. Dangap-dangap, ya kan? Per, ogar, ogar, ogar. Oh iya, gua menék, menék. Gua menék, gua mikir masa jabatan selesai, baru cinta toké. Inggih dong. Bédé-bédé. Bédé-bédé. Bangkong. Bangkong. Bé, bener ya? Nganten lantas payu baru cinta perangko. Sekali nempel susah untuk dilepas. Sing ngoyong maluncing, hoak baru apa nyata? Nyata dah konen ya. Kamu pacaran apa enggak? Eh, ini ngoyong malu. Maro aja melandik. Pengantin yang ben jang main dong. Ben milih ketua, sehingga ayo siapapun yang jadi ketua, awal 1 bulan kan, nganten. Hei, nak malu rencana. Oh. Pasing joh generasi. Nah, itu kan bagian dari Anda madan. Kenapa? Hah? Di Sekaa Truna itu ada. Dan itu bagiannya kenapa ci sing ngigel. Nah, né mara ada nang di Ciluwung. Né mik cai. Kantos saja. Né mara ada luwung. Né, né, Bin. Tukang mik. Né mara luwung. Né sing mendingan hapul itu né. Monitor, monitor. Sakit kolonnya. Né mara luwung. Monitornya diangkat. Hah? Né, né. Munyi ci kedua luwung lu. Sakit. Né, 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 né. Eh. Oh. Hah? Oh, ya. Oh. Né, né, coba. Oh. Ternyata dia Kenapa micang cenik? Kenapa? Karena bungutnya cupit. Makanya cupit. Iya, kan? Karena sudah melebar begitu, makanya. Nah, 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 angkat, Dédé, Dédé, Dédé. Dédé, Dédé, Dédé. Monitor ya, monitor ya. Ah, monitor. Ah, pas. Cik, cik. Aduh, Beli. Tengah jam lebih, cabo maro pening Beli kita. Sing kéngkén, mari kita berjuang untuk semangat bakal malam hari ini. Oh, bungut ci semangat. Kéngkén. Mik ci luungan. Ya, karena bungut cang cupit selera. Sing. Nah, ngigel, eh. Nah, nah, nah. Kau mau kemana? Oh. Megamel apa latihan? Nah, nah, nah. Seko. Jajalannya, jajalannya, jalannya, yuk. Sing ada, sing. Eh, ngoyong kan lu? Ini pemuda yang ini. Mana umur muda nih? Gus, Gus umur muda. Eh? Di, ngoyong kan apa sekan yang takon orang pemuda, Gus umur muda. Nyelekak di sini. Penguat, ada penguat. Oke, menari. Nah, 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 nah. Ih, ayo dong, ngorto, Cik. Nah, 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 nah. Cang bisnis cak dua, khusus ngomong apa lain. Oke, oke. Nang, nang. Eh, ci berangkat siwa. Ketemu di jalan. Generasi. So, ini, Ci. Apa? Cang demen ngigel mai. Jelas demen. Jadi gitu. Oh, bayar. Oh, bertanya. Anggo gol kayak muda ya. Tapi kan luar biasa. Ini ulang tahun Suka Truna Dharma Sentana tuh bertebaran bintang. Betul. Oh, Binyap, binyap. Bintang bermeja tuh. Kadén artis liu. Artis. Binyap di anu ada DJ. Kemudian ada Lolot. Lolot. Ini nama Lolot. Lolot, oh, anjing, ini, ini, ini dah. Lu sorry, dong kagak sen beli. Lu kolot. Yang penyanyi itu liu di Bali. Iya dong. Yang penyanyi-penyanyi di Bali itu diajarin tumbak payuh untuk penyanyi. Iya. Iya, Mang Jano dari Perbekel. Oh. Oh, Mang Jano. Penyanyi itu. Iya. Penyanyi liu ben di Tabanan ada Mang Gita dari Perbekel, Mas. Oh. Di Tabanan ada Aji Kobar di Mangku. Oh. Oh, sing Perbekel? Sing, di Buleleng ada penyanyi bidan. Mana di ini kok orang itu Mas Jojo. Penyanyi ini ada lagi ada, Bin. Ini ada lagi, Bin. Mana Papa Dini, deh? Iya. Penyanyi, aduh, udah kan. Komang Widi Widiana. Komang Widi Widiana. Widi Widiana, Widi Widiana, Komang. Kentut. Hah? Kentut Widi Widiana, ini Komang. Lebih banyak dia tanya. Iya. Jadi mengganti, nah, adanya mulut kentut. Kentut Widi Widiana, biasanya duet ajak Dewi, kan? Benar, ini, ini, ini. Ini yang baru duet lagi. Ada yang ini. Ini, ini, ini. Dija bulan sing kenal oleh ibi, aja nang ngeloran, aja jadi. Jadi tumben nih lagu tuh. Asa tawang, asa sing den. Duit, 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 duit. Dija bulan sing kenal oleh ibi, aja nang ngeloran, aja jadi. Sing gitu. Dija bulane sing ngenah uli ibai. Uli ibai. Uli ibi. Ada, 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 ada. Ada macam ada. Mana cewek dong? Penyanyi nih, nih tren jadi dong. Ini ada cewek. Viral penyanyi uli Buleleng. Uli Buleleng. Baknya ada Bagus Juari. Bagus Wiranto. Ini, ini, ini. Bagus Wiranto. Selem nih, selem badeng. Badeng nih, cadeng adem. No. Bagus Juari. Ini ngengken. Judulnya apa? Saya, saya, Pak. Ini gini nih. Ada ngengken, beli ngipin, gelek-gelek di sisi. Uling duni kok ngirim nadanya. Ini lah lagu, eh. Bagus Juari. Ini judulnya. Ah, saya, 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 Pak. Ini gini nih. Ada ngengken, beli ngipin, gelek-gelek di sisi. Bojong. Apa? Sing Bagus Juari. Iya, ada. Kadane Gus Jodai. Wah. Sing judulnya Salib-Salib, ah. Apa? Salib di Pengkolan. Apa jenenge? Ijo nunduk nih. Adi ngigil, beli ngigil, beli ngigil di sisi. Besi begendeng kedane. Apa? Ngentut kedane. Bisa, bisa, bisa. Ayo, Bang. Ngawang-ngawang, ada artis minjam. Nah, betul. Mau bikin malu kita kontong mas. Nah, apa sih? Sekarang bisa. Nah, sekarang. Baik, lunas kemenangan untuk Sokin. Bagus. Gus Joni. Salib di Pengkolan. Wah, iya. Bang mulai nih, Bang, mulai. Liwat intro dong. Waduh. Gede, naik. Gede, gede. Lale, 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 lelo, lelo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Oh, berarti ada ketukaran. Oksigen. Apa oksigen? Jumbo nang menjebak. Once again. Ada ci asma, yo. Ajan oksigen sing di kayu mas di paling. Kayu mas apa? Mas memeriksa. Puskesmas. Di patuh. Mana, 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 mana? Mana itu? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Hitung dalam hati. Oh, gitu. Tek, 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 mulai. Oke, Mas, without melody only. Tak, tak, tak. Set. Iya. Jani kalabenan. Sekenang. Ci mungkin ci bareng tetap. Ya, oke, baik. Kau cek bungut ci nyén. Sabar, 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 sabar. Ci dot bungut ci cara cang. Kenapa kita melihat begitu kompaknya Sekaa Truna dengan kebersamaan dan persatuan? Begitu. Kalau contoh, bareng-bareng, ci bait satu, bait dua, cang rap. Cang milu. Milu. Hah? Bait satu, bait dua, rap. Oh, oh. Ci bait satu. Hah? Cang rap. Ayo, bait dua, ci. Hah? Satu, bait dua, rap. Ci bait satu. Hah? Cang bait dua. Cang rap. Ci bait satu. Hah? Cang bait dua. Ini kau. Satuané raga keruan. Ayo, nih, cik, provokator ini. Jero mangku ijo niki. Sira niki, sira. Sira kabeh. Punapi? Anu, sing punapi mengapa kompor gas ya, wi? Nyén, nyén. Nyén kabeh. Betara. Betara Tawang. Cang ngurus, cang ngurus. Nyamang yang isuké wénten. Nih, belum, belum. Udah kena Yudi Krisna, kena. Adi Yudi Krisna. Kenapa? Bayu KW. Di Bayu KW. Iya lah. Ada kencana. Oh. Semua penyanyi. Nanti sini, nanti. Jadi, langsung bait kedua. Bait dua. Hah? Dua, sarorariro. Dua, tarorariro. Dua, tarorariro. Dua, dua. Udah tulis sih, bocah. Oke, bait kedua. Dua. Isi sing du, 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 kita. Dua. Bait dua, cang bait dua. Ah, dia bisa tadi, tadi. Bait dua, bait dua, bait dua. Satuané. Aduh, aduh, biar, biar. Aduh. Ibu. Aduh. Aduh, biar. Iya, mau. Ibu. Eh, eh. Masalah, masalah. Punapi, punapi. Ibu. Ibu ten mriki. Sira mriki. Aji. Aji. Dija nak rauh dadi ubah. Orang spiritual cang sedang tinggi. Maksud ci? Papah nyuh lu cang kerawang. Sing nawang spiritual tingkat tinggi. Nah, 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 nah. Duduk, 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 biar, biar kerawang mana. Bait kedua kan langsung. Duh. Bait, bait dua, bait dua. Benang di sonjang miri, Bentawan lo main benang kekal, ané mangan lakar anggon mabangga. Kalah beli lo, kalah. Alusan deh lu. Beli lo tenang. Yo, mengenai songje itu mah gelandang. Ilune ngigal, nak leneng ngipingin. Beli tua tadi tukang gambarné. Kangguang galak-galak di sisi Ning rasan jani. Jauh. Ayah, ini bahasa Anggi, ya? Ci bas kenaan, ci tuh menyebang ci matiang lampu. Makanya sing matiang lampu, gending ini, nih viral jadi wajib. Apa? Ngebo gender, ngebo suling. Sing tau, eh. Ci, bukan ci mungkin gitu. Kiu, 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 kiu. Kuku, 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 kuku. Muak jero, muak jero. Oh, keyboard sih mesti gitu. Kiu, kiu. Tuh. Eh, kiu, kiu deh, boy. Kemis tuh, peling gitu. Nih, ci sing ngerti konsep seni yang gue di jenis-jenis ini udah ngawang-ngawang. Baik, ya. Makanya gendingan yang berkualitas. Modelnya cara gending tuh misalnya gending ajakan kéngkén lagu pang persatuan-persatuan. Betul, betul, betul. Bumi ini bumi pariwisata, belajar menyanyi bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris bisa, Ji? Iya. Coba ya, Pak. Oke. Oke. MC. Oke. Good evening. Sorry, sorry. Bakat tunang nih. Good evening, ladies and gentlemen. I would like to say thank you very much because this is very special anniversary of the young generation and Babakan Canggu already invite our group Jelok Kontong Mas. I would like say thank you very much. Thank you very much, thank you very Mbak, thank you very Pak. Very much, tuh. Very much, very Pak, very Bu. Sing misi very Pak. Terima kasih, ngaturang suksma kata maksudnya. Oh. Oh, iya. Oh. This evening my friend would like to sing a song. What the title of this song? My sister. Oh, the title. My sister. My is mine. Saya. Sister is mine. Saudara perempuan. My sister. Saudara perempuan saya. Oke. Oke. Please applause for the singer. With my sister. Oke, thank you. Keyboard, key G. Key G itu apa? Kunci G. Key G? Kunci G. Itu cuma bahasa Inggris gitu. Key G, kunci G. Oh, berarti ada kan sih? Apa? Key I. Apa tuh? Kunci Inggris. Ada apa di warung? Apa? Kikil. Oke, no one word. Apa tuh, apa? Tidak apa-apa. Hebat bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya. My sister ngiang di telinga. Oh, oke. Itu lagu bahasa Indonesia, dangdut, dong. Bungut sih, my sister, my sister ngiang. Cang udah tawaran nang malah masih penyanyi internasional, bukan? Ijo sih lah penyanyi internasional. Eh, ané magending di SEA Games apa namanya? Nyedo. Yo, yo, ayo. Tahu, Via Valen dong. Via Valen uling Tabanan tuh. Asli nih. Artinya Batu Riki dan dong nih. Serius? Tapi lahir di Jakarta. Ajak kuda punya mau. Jatlu punya mau. Nyedo. Pilih, pilih. Paling pilih, iya. Nyén. Via Valen. Mendua. Via susu. Medelu. Via kacang hijau. Tapi kan ya balik liu nak udah sukses, udah mulai cari. Makanya zaman ini kan penting. Bagaimana kita sebagai generasi muda, ayo kita jaga persatuan. Karena apa? Kalian adalah tulang punggung banjar dan juga désa yang ada di sini. Nah, caranya menjaga kéngkén. Kéngkén. Pang nyak cara igelan barong. Kéngkén dong. Barong, bareng, bareng, di ajeng matindakan, di belakang matindakan. Oh. Biar sing tepuk apa di belakang, tetapi dengan feeling dan rasa bagaimana kita menjaga kebersamaan. Betul, rasa percaya itu harus dibangkitkan. Oh, benar. Makanya sudah jadilah, dah menjadi acara liu saja. Jani ada tari barong. Oh. Tari barong lontar. Tuh, tuh, tuh. Maksudnya? Barong. Barong sih. Iya, lu pesu barong langsung kena. Ana sing ratu di. Iya. Oh, rambut nih. Ah, rambut ental. Oke. Jadi nganggo bulu ental, ini ciri khasnya tuh. Oh. Nah, makanya jadi siap-siap. Siap-siap. Ucapkan selamat ulang tahun kepada Sekaa Truna Dharma Sentana yang ke-57. Semoga menjadi tauladan bagi pemuda-pemudi yang lainnya. Ya, oke.